حنا اوني تقريبا 50 مراه parmi 500 on fait 10% alors que ailleurs les compagnies الاخرين ما كاينش زعما بزاف لي فام. الحمد لله on a pas de problème, on est considéré بحالنا بحال لي بيلوت هوم, خدمو بحالنا بحالهم, قرينا بحالنا بحالهم, on a fait la formation بحالنا بحالهم, مي tout se passe bien الحمد لله, on a pas de problème. سي نورمال ان كل واحد ملي كيكون صغير لو تروك لي زعما سي امبرسيونون هو هاد الشيء ديال الطيارات باسكو مولفين كلشي في الارض, دونك في السماء سي ان بو امبرسيونون, سا توجور ايتي امبرسيونون, مي افري دير موا بيرسونيلمون ديما كان عاجبني هاد لو ميتي, مي ما عرفت ما تاكدت من بان كاينه اون ايكول ناسيونال دي بيلوت دو لين حتى وصلت للبريبا. J'ai fait la première année, donc on a une école des pilotes de ligne, et justement, les femmes marocaines, elles peuvent y accéder. Donc j'ai tenté ma chance, j'ai fait les concours, et je me disais, quand je suis venu, je peut-être que je suis très belle, mais finalement, alhamdoulilah, et la promotion d'Ali, on était 5 filles, parmi 24, donc alhamdoulilah. Rien n'est compliqué. Comme la voiture au début, أول مرة تسوقي الطوموبيل كتبان لك بأنها واعرة. Comme la bicyclette, كاينين عاوتاني حتى هنايا rien que هنا في la صحراوية, كاينين اللي ما عمرهم ركبوا la bicyclette. جاو pendant un jour, elles ont galéré, بقاو تعلموا, الحمد لله مشات. C'est comme tout comme l'avion. Pour piloter un avion, راك كدوز بين formation. C'est vrai que la formation elle est dure. Et en plus, elle dure aussi un peu longtemps. Surtout هنايا في المغرب, l'école nationale des pilotes de ligne, الحمد لله, on a été très bien formés. Et sur une سنوات انا دوزت 5 سنين في ليكول entre 1 an et demi presque في la théorie ou le reste في la pratique. Moi je suis sur le moyen courrier, mazal ma dchitch le long courrier bientôt inchallah, mais المسافه الكبيره je crois Kinshasa هي ابعد نقطه, هي ابعد نقطه درت Kinshasa في l'Afrique. Donc on fait le moyen courrier, c'est l'Europe, l'Afrique et un peu de Moyen-Orient. Kandiru hatta Jedda, Riyad, Médine, le Caire, Beyrouth et l'Afrique un peu de tout. C'est toujours impressionnant pour les gens, mais alhamdoulillah les gens واخا كلها ما بقاتش كتصدمهم انهم يشوفوا فام كيت بالعكس كيعجبهم الحال ملي كيشوفوا سورتو ملي كيشوفوا اي بيلوت اي كوماندون دو بور لي دو بجوجهم ليكيباج كله 100% فام. سا ديبون دو لا سيتواسيون, سي سي دي توربولانس راه حتى تقول لهم بان الطياره لو كونستركتور اصلا ديال الطياره دارها وصنعها de telle façon à ce que elle supporte n'importe quoi, les turbulences, les matabat hawaïa li kaynin. Si il y a quelque chose autre, orage ou peu importe, hit ou même si tu t'enlèves, حتى il a dit que مثلا à l'arrivée راه كاين غيكون الجو خايب, كتقول ليهم وكتقنعهم بان كتشرح ليهم بان راه ما يمكنش تنزل في الا كانت ما غاديش دير اون ريسك الحياه ديالهم ولا ديال الطياره, باسكو كتبقى ريسبونسابل على الحياه ديالهم, الحياه ديالك, لو ماتيريال ديال فعلا الطياره المهم. Donc tu sais, tu leur expliques, c'est vrai que c'est difficile, صعيب شويه توصل لهم المعلومه, مي كتوصل لهم ليسونسييل هو انك توصل لهم المعلومه. هادشي اللي كيعجب الناس ملي كتبقاي كيبقاو بلا شرح بلا والو عاد كيزيدوا يتخلعوا اكثر, مي اون فوا تشرح لهم tout se passe bien الحمد لله.